أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, sa'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang, kita masih lagi diringankan langkahnya oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya untuk bersama-sama hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon serta berdoa agar supaya setiap amal ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja dilaksanakan, ianya diterima dan diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita masih lagi membicarakan tentang dua wasiat ataupun pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh umatnya, yang mana pesan Rasulullah kali ini berkenaan dengan hari akhirat. Maknanya dua wasiat ini akan lebih dalam lagi, akan lebih kuat lagi mengingatkan hamba ini kepada hari akhirat. Dan ingat bahwasanya hari akhirat adalah hari ataupun dar al-baqa, itu tempat tinggal yang kekal dan abadi. Tak ada lagi hari, tidak ada lagi dunia, tidak ada lagi tempat tinggal selain daripada akhirat. Dan pada hari akhirat ianya terbahagi kepada dua tempat sahaja. Sama ada tempat yang dipenuhi dengan nikmat Allah, yaitu syurga, atau tempat yang dipenuhi dengan azab dan siksa, yaitu neraka. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, bahawa wasiat Rasulullah ini mengingatkan kita kepada hari akhirat. Ini secara tidak langsung nak menyedarkan diri kita semua bahawa seluruh makhluk yang diciptakan oleh Allah, terutamanya hamba yang mukallaf, manusia dan juga jin, diciptakan oleh Allah pada hakikatnya adalah untuk akhirat. Kita diciptakan bukan untuk dunia, tapi diciptakan untuk akhirat. Ini penting sekali. Kalau kita sedar perkara ini, maka sedarlah kita kenapa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa jin diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal ini ditegaskan oleh Allah di dalam surah Al-Mu'minun ayat 115. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Afahasibutum annama khalaqnakum abathaw wa annakum ilaina la turja'un. Di sini Allah bertanya dengan bentuk istifham ingkari. Bukan bertanya Allah tak tahu, tapi nak sedarkan diri kita. Seolah-olah Allah bertanya, dari pertanyaan ini, ada di antara manusia ini yang lupa diri. Tak sedar diri. Karena terlampau merasa nikmatnya dunia ini, yang sementara ini, dia lupa hakikat kenapa diciptakan ia oleh Allah. Ayat ini Allah menegaskan apa? Afahasibutum, wahai seluruh makhlukku, hambaku yang mukallaf, manusia dan jin, adakah kamu mengira, adakah kamu semua menyangka, adakah kamu semua menganggap bahwa khalaqnakum, kami menciptakan kamu, abath, sia-sia? Maknanya, apakah kamu menganggap bahwa kamu diciptakan di dunia ini tanpa ada perintah yang wajib kamu laksanakan, tanpa ada larangan yang wajib kamu jauhi, tanpa ada balasan setiap perbuatan kamu yang baik ataupun yang buruk? Ingat benda ini. Setiap makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan sia-sia. Pasti ada tujuan utamanya. Apa tujuannya? Ilaina turja'un. Bahwasanya pada akhirnya nanti semua kamu ini akan kembali kepadaku, kata Allah. Ini yang kita sebut dalam ucapan ataupun zikir ketika mendapat musibah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ini bukan hanya ucapan ataupun zikir sewaktu kita mendengar ada kematian sahaja. Tapi apa sahaja bentuk musibah. Bahkan satu ketika Nabi pernah terpadam lampunya dan Nabi mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah hadza ya Rasulullah. Adakah ini kategori musibah? Ya. Sesuatu yang tak disukai, sesuatu yang tak baik menurut manusia, tetapi di sisi Allah itu adalah baik, dan Allah saja yang maha mengetahui rahasia di sebalik ujian dan musibah itu, maka kita perlu mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi Allah katakan dalam surah Al-Mu'minun ini tadi, adakah kamu semua menyangka bahwa kami ciptakan di muka bumi ini sia-sia, tanpa melakukan perintah kami, tanpa menjauhi larangan kami? Apa perintah Allah, tuan-tuan? Yang paling utama sekali adalah mengenal Allah. Bagaimana cara saya untuk mengenal Allah? Menuntut ilmu, hadir ke majlis ilmu. Khususnya ketika seseorang masuk ke ruang ataupun majlis ilmu, mendapati ya ada majlis ilmu. Ini apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uhaddithukum thalatha an-nafar. Saya ceritakan kepada kamu 3 orang lelaki. Maknanya ada 3 golongan manusia. Yang mana pada saat itu Nabi mendapati ketika Nabi menyampaikan majlis ilmu di masjid, ada 3 orang masuk ke dalam masjid itu dan Nabi nampak. Tapi sikap mereka ketika mendapati majlis ilmu yang disampaikan oleh Rasulullah sendiri di hadapan para sahabat berbeza. Yang pertama kata Rasulullah, awa ilallah. Golongan yang pertama ketika dia mendapati majlis ilmu Nabi tadi, dia excited. Dia cepat-cepat mendekat ke majlis ilmu itu. Dia cari tempat yang paling dekat supaya fokus, supaya tidak hilang fokus karena ada orang ajak menyembang dan lain sebagainya. Dia betul-betul nakkan ilmu. Maka awallahu, Allah akan melindungi hamba itu. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, yang betul-betul excited, yang betul-betul nakkan ilmu, ini maksudnya tuan-tuan dan puan-puan nakkan perlindungan dan pertolongan, penjagaan daripada Allah. Allah akan jaga.
Allah akan lindungi. Ini kata Rasulullah. Wathani, tadi yang kedua kata Rasulullah, lelaki dia mendapati majlis ilmu, dia nak mendengar majlis ilmu, tapi dia malu-malu. Fastahyallahu minhu. Allah pun malu, segan-segan juga kepada dia. Ada orang yang suka ke majlis ilmu, tapi suka, mohon maaf ya kalau saya cakap terasa pula hati sekali lagi, suka betul cari tempat yang paling belakang, menyuruk-nyuruk. Saya tidak tahu kenapa dan apa sebabnya. Karena majlis ilmu ini kita perlu fokus. Memang kita cari tempat yang rasa kita boleh fokus, kita boleh tumpukan perhatian. Tetapi jangan sampai kita sengaja mencari tempat yang memang boleh mengganggu perhatian kita. Jadi orang yang seperti ini baik, tapi karena sikap dia malu terhadap agama Allah, Allah pun malu kepada dia. Dan yang ketiga, lelaki yang masuk tadi mendapati majlis ilmu ke kata Rasulullah, a'rada anhu. Dia sombong. Dia tinggalkan majlis ilmuku, kata Rasulullah. Dia tinggalkan majlis ilmu agama Allah. Angkuh. Berpaling. Balasannya apa kata Rasulullah? A'radallahu anhu. Allah pun berpaling daripada dia. Allah pun tak sudi nanti kepada dia, khususnya pada hari kiamat. Daripada hadis ini ingin saya sampaikan tuan-tuan dirahmati Allah. Bukan maksudnya kita berburuk sangka kepada orang yang berada dalam majlis ilmu, kemudian dia keluar daripada majlis ilmu tersebut, langsung kita katakan orang yang tak sudi. Tapi orang yang meninggalkan majlis ilmu bergantung kepada niat dia. Kenapa dia pergi tinggalkan majlis ilmu? Karena ada uzur syara'. Okey, diterima. Kenapa dia tinggalkan majlis ilmu? Karena dunia saya lebih penting daripada akhirat saya. Wal'iyadzubillah min dzalik. Allah tahu ini. Kenapa dia tinggalkan majlis ilmu? Karena saya rasa tak penting. Karena saya merasa sudah tahu everything about din. Berkenaan dengan agama saya sudah tahu. Pada hakikatnya solat pun belum lagi lepas betul-betul syarat sah-sah rukun solat tu. Dah merasa tahu, sombong terhadap agama Allah. Wal'iyadzubillah min dzalik. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, mengenal Allah ni tadi asas utama kenapa Allah ciptakan kita. Dan bagaimana cara untuk mengenal Allah? Tentunya menuntut ilmu. Sebab tu Dhunnun al-Misri di dalam ini merupakan ulama at-tasawuf mengatakan bahwasanya, ini saya nakalkan daripada Ar-Risalah Al-Qushairiyah, An-nas kulluhum mayyitun. Kata Nun atau Dhunnun al-Misri, manusia ini pada hakikatnya semuanya mayat, illa alimun, kecuali orang yang berilmu. Maknanya kalau kita tak nak disebut manusia ataupun jenazah dan mayat, maka pastikan kita hidup di dunia ini ada ilmu. Yang kedua, wal alimun kulluhum naimun illa amilun. Orang yang berilmu pula, mereka ini semua seperti orang yang tidur. Wujuduhum ka'adamihim. Wujud tapi seperti tak wujud. Orang yang berilmu, mereka ini semua dianggap tidur walau tinggi macam manapun ilmunya. Bila orang yang berilmu itu tidak dianggap tidur, illa amilun, apabila ia mengamalkan ilmu yang dia ketahui. Wal amilun kulluhum mughtabun illa mukhlisun. Dan orang yang beramal umumnya tertipu dengan amalannya, terpedaya dengan amalannya. Maknanya tidak semua orang yang melakukan amalan soleh mereka itu selamat, itu maksudnya. Ada yang tak selamat disebabkan dia melakukan amal ibadah, tapi tujuan dia bukan kerana Allah. Tujuan dia show off, riya, dipuji dan lain sebagainya oleh orang lain. Jadi orang yang beribadah jaga. Kalau tak nak tertipu, pastikan pada saat kita melakukan apa sahaja ibadah kepada Allah,
asasnya adalah ikhlas. Ikhlas maksudnya adalah kita laksanakan semua perkara itu karena Allah. Kita laksanakan semua perkara itu karena Allah. Mudahnya, tuan-tuan, hadir ke masjid, khususnya EJK, imam. Kenapa Anda ke masjid? Karena Allah. Bukan karena saya EJK. Karena Allah dan sekali karena ada tugas saya. Tapi kalau ke masjid karena saya EJK, maka ini belum tentu ikhlas. Ibu ayahanda, suami istri. Suami, kenapa Anda mencari nafkah? Istri, kenapa Anda melayan suami dan anak? Karena itu tugas saya sebagai istri. Karena itu tanggung jawab saya. Ini adat, tuan-tuan. Belum ibadah. Ibadah syaratnya kita lakukan apa saja yang baik itu karena Allah. Ini dengan kata lain, setiap perkara yang baik yang kita lakukan belum tentu ianya ibadah. Dan ibadah sudah pasti perkara itu baik. Yang baik boleh jadi adat. Jadi jangan heran nanti pada hari kiamat, tuan-tuan dan puan di dunia dulu banyak melakukan amalan baik. Perkara yang baik banyak kita lakukan. Tapi mana nih pahala saya tak ada pun. Seumur hidup saya banyak lakukan kebaikan nih. Rupanya perbuatan baik yang kita lakukan itu tidak didasari dengan ikhlas. Tidak didasari karena Allah. Rupanya karena makhluk ataupun karena adat. Adakah ia menjadi ibadah? Tentu tidak, tuan-tuan. Ini kelebihan orang yang berilmu. Sebab orang berilmu dia tahu bagaimana ia menggunakan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah berpesan di dalam wasiat ini yang masih lagi kita sebut perkara yang kedua, yang mana pesan Nabi di dalam wasiat ini ada dua. Dan dua ini adalah perkara yang dapat mengingatkan manusia umatnya kepada hari akhirat. Hari yang pasti akan semua berada padanya. Hari yang lebih baik daripada dunia dan lebih kekal. Wal akhiratu khairun wa abqa. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Ini Allah nyatakan dalam Al-Quran. Kalau kita tidak yakin, bermakna kita tidak beriman dengan ayat Al-Quran, maka rusak rukun iman kita. Belum lagi dikatakan kita orang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan mudah, tuan-tuan, nak betul-betul menjadi orang yang beriman. Kalau saya katakan sukarnya 30 juzuk Al-Quran itu saja, kalau saya tanya kepada kita semua, dah kita amalkan tak? Dah kita fahami tak? Ini saja salah satu cabaran ujian yang perlu dilakukan oleh orang yang beriman. Umar bin Khattab saja untuk memahami dan mengamalkan surah Al-Baqarah, ini lebih daripada 10 tahun. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Orang Arab bertutur bahasa Arab perlu masa yang begitu lama untuk satu surah. Berapa surah dalam Al-Quran? 114 surah. Insya Allah. Kita, saya mohon maaf bukan maksudnya di dewan ini atau di masjid ini. Tapi mungkin sebahagian umat Islam baru buka Al-Quran pada bulan Ramadan. Itu pun kalau. Jadi wasiat Nabi tadi mengingatkan kita kepada hari akhirat, karena memang akhiratlah tujuan kita diciptakan oleh Allah di dunia ini. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Aku menciptakan jin dan manusia itu untuk beribadah kepadaku. Maknanya melaksanakan perintahku, menjauhi laranganku, kata Allah. Dan setiap perbuatan ini akan ada balasannya, sama ada pahala ataupun dosa. Jadi wasiat yang pertama yang sudah kita sebutkan dulu untuk mengingatkan kita kepada hari akhirat, banyak-banyaklah melawat pesakit. Sudah kita sebutkan kelebihan dan adab-adab yang perlu dijaga dan juga yang perlu diketahui oleh orang yang melawat pesakit. Ada adabnya dan sudah kita jelaskan. Dan yang kedua, dalam wasiat ini untuk mengingatkan kamu kepada hari akhirat, kata Rasulullah,
ittiba'ul janaiz, mengunjung dan mengantar jenazah, mengunjungi serta mengkebumikan jenazah. Sebab apa? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan dalam satu hadis, "Aktsiru min dzikri hadimil ladzat." Banyak-banyaklah kamu mengingat perkara yang boleh menghilangkan dan memusnahkan kelazatan dunia ini. Apa? Yaitu maut. Apabila kita melihat jasad seorang hamba Allah yang sudah terbujur kaku, tak boleh bergerak dah. Jangankan ya nak solat, nak bergerak mandi sendiri pun tak mampu. Dulu di dunia pada waktu boleh bergerak, pada masih boleh lagi melakukan amalan soleh, sombong tak nak buat. Dah kaku, barulah menyesal. Banyak sekali penyesalan yang akan dirasakan oleh manusia yang mati dan meninggal dunia, ibu-ibu yang dirahmati Allah, tuan-tuan dirahmati Allah. Apa kata Hasan Al-Basri? Bahwa manusia ini apabila berpisah ruh anak Adam daripada dunia ini, fa indahu thalathu hasarat, ada 3 penyesalan yang akan dirasakan oleh manusia setiap yang mati. Tak kira yang meninggal itu baik ataupun yang buruk. Penyesalan yang pertama, dia menyesal rupanya semua yang dia kumpulkan mimma jama'a, yang dia kumpulkan rupanya tidak dapat mengenyangkan syahwat dan keinginannya. Yang kedua, dia menyesal. Kenapa? Karena apa yang dia angan-angankan selama hari ini, rancangkan, tidak dapat dipenuhinya. Tidak dapat dia realisasikan, dia wujudkan. Hanya tinggal angan-angan sahaja. Yang ketiga, dia menyesal karena tak sempat memperbanyak bekalan dan amalan soleh pada saat maut menjemput, yang tanpa ada permission sedikit pun, tak ada minta izin kepada tuan-tuan dan puan-puan. Apabila sudah Allah katakan mati, mati. Tanpa ada basa-basi. Tak ada lagi minta izin, kamu akan meninggal 2 hari lagi, kamu akan meninggal 3 hari lagi. Jadi saya secara pribadi ya tuan-tuan, saya tidak mengkondem pendapat yang lain, tapi saya secara pribadi tidak sependapat dengan perkataan ucapan yang mengatakan bahwa seseorang itu biasanya 40 hari nak meninggal, dia dah tahu dah. Selalu tak tuan-tuan dengar ucapan ini? Ada tak? Biasanya kalau orang nak meninggal 40 hari lagi dia nak meninggal, dia tahu tu dia nak meninggal. No. Saya secara pribadi menolak statement ini. Sebab apa? Sebab kalau dia tahu 40 hari dia nak meninggal, tentu dia akan mempersiapkan diri sebelum meninggal tu. Tapi Allah katakan, ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kata Allah, wahai orang-orang yang beriman, nafkahkan, belanjakan sebahagian harta yang aku beri kepadamu. Itu ujian. Nikmat harta itu ujian dari aku, kata Allah. Allah nak uji kita bersyukur tak dengan nikmat tu. Sebelum apa? Sebelum sampai maut. Yang maut ni sifatnya rahasia. Malaikat al-maut pun tak tahu bila matinya makhluk ini. Bila tahunya malaikat al-maut, tuan-tuan, kalau Allah perintahkan cabut nyawa, Allah wakilkan, baru dia tahu. Ini sifat malaikat. Apatah lagi manusia yang makhluk ditugaskan Allah untuk mencabut maut, dia tak tahu bila meninggalnya manusia ini. Kecuali dengan perintah Allah. Apalagi manusia itu sendiri. Jadi sebelum menyesal, kata Allah, dalam ayat ini mengatakan kepada kita bahwa manusia ini tak tahu bila dia mati. Memang tidak akan ada siapa yang tahu. Karena mati ini adalah sesuatu yang dirahasiakan oleh Allah. Fala tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Tak ada siapa pun yang tahu, kata Allah, di bumi mana, di tanah mana dia akan mati. Tak ada siapa yang tahu.
Apalagi kita mengatakan 40 hari lagi nak meninggal akan tahu. Jadi wallahu alam, itu terpulang kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya secara pribadi tidak menerima statement ini, karena ini berat juga ya, berkenaan dengan ruh, berkenaan dengan alam ruh, berkenaan dengan alam ghaib. Dan alam ghaib, alam ma wara'i syahada, ini hanya diketahui oleh Allah sahaja. Kalau kita tahu bermakna kita sama dengan Allah, wal'iyadzubillah min dzalik. Ini berat pula hukumnya dalam bab akidah. Jadi Allah kata sebelum menyesal, sebelum mati datang, salah satu perkara yang kamu perlu lakukan agar tidak menyesal, itu maksudnya. Apa dia? Banyakkan bersedekah, banyakkan membelanjakan hartamu di jalanku. Karena satu di antara penyesalan mayat pada saat dicabut ruhnya, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah, tolong lambatkanlah ya Allah, jangan cabut ruhku lah ni saat ini ya Allah. Ada lagi benda yang tak dan saya buat ya Allah. Apa dia? Saya nak bersedekah ya Allah, tolonglah bagi saya masa 1 saat pun tak apa ya Allah. Dan saya ucapkan pun tak apa, saya tak boleh buat. Saya wasiat, saya pesan ya Allah. Boleh tuan-tuan. Idza jaa ajaluha wa la yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Takkan dilambatkan oleh Allah walaupun 1 saat, walaupun 1 detik. Situ baru kita tahu tingginya langit. Barulah kita menyesal. Yang kita selama hari ini takut sangat berinfak di jalan Allah. Baru kita tahu value dan nilai sedekah itu. Berbagi kepada orang-orang yang memerlukan. Cukup saya katakan di antara firman Allah yang mengatakan dalam surah, ya di dalam Al-Quran Karim, ma salakakum fi saqar. Ada 4 penyebab makhluk manusia ini dihumban oleh Allah ke dalam neraka sakar. Salah satunya apa? Ketika ditanya, ma salakakum fi saqar, malaikat Az-Zabaniyah, malaikat Al-Khazanah bertanya, maksud sambil merendahkan, ya, sambil mengingatkan manusia itu supaya dia lebih menyesal. Kenapa kamu berada di neraka sakar? Maka orang ataupun makhluk yang diazab dalam neraka sakar mengatakan, qalu lam naku minal musallin. Kami dulu orang yang tidak menunaikan salat. Kami lalai daripada mengerjakan salat. Tidak menunaikan salat bukan bermakna sama sekali tidak salat. Boleh jadi salat tapi salatnya tidak sah. Berapa ramai hari ini orang yang salat tanpa dia sedari salat dia tidak sah. Boleh jadi salah satu rukun yang dia tidak fahami syarat-syarat sah rukun. Katakanlah seperti sujud. Ini ulama dan juga mazhab membicarakan tentang ini. Syarat sahnya salah satunya adalah apabila sudah Anda letakkan sab'atu a'zam, 7 anggota tubuh, tulang ni tadi, untuk sujud, dan sudah tuma'nina, jangan sembarangan nak alih dan angkat anggota tulang tersebut. Karena ini boleh membatalkan sujud tu. Ini saya rasa dan saya yakin tuan-tuan sudah belajar dalam bab ni. Tapi takut tak sedar. Allahu Akbar, sujud, tumaknina, dia angkat kakinya. Sebab gatal dan lain sebagainya. Gatal yang masih boleh dia tahan sebenarnya. Saja. Dia angkat kaki kiri, dia angkat kaki kanan, dia angkat jarinya. Allahu Akbar. Jadi ini tolong fahami. Sebab solat manusia diazab dalam neraka sakar, tuan-tuan. Anda baca surah Al-Ma'un, fawailul lil musallin, binasa, celaka, kecelakaan yang akan didapat oleh orang yang solat, tuan-tuan. Yang tak solat memang dah confirm binasa. Yang solat pun belum tentu selamat. Ini pentingnya kita dah hadir dalam majlis ilmu. Karena ilmu saja yang dapat memperbaiki amal ibadah kita. Karena Rasulullah mengatakan al-ilmu imamul amal. Karena ilmu yang kita pelajari ini dialah imam amal ibadah kita. Dialah guide.
yang perlu kita ikut untuk memperbetulkan ibadah kita. Yang kedua, walam naku nut'imul miskin. Kami masuk ke dalam neraka sakar ni sebab kami dulu tidak nak memberi makan orang-orang miskin. Juga Anda baca ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Jadi perkara yang kedua untuk mengingatkan akhirat, kata Rasulullah, adalah mengunjung dan mengantar serta mengkebumikan jenazah. Dan orang yang meninggal seperti yang kita sebutkan tadi bukan hanya menyesal, tapi mereka juga ada dua golongan, tuan-tuan. Kata Rasulullah dalam hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari, "Idza wudi'at al-janazatu fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim fa in kanat salihah." Ini dalil yang mengatakan jenazah itu ada dua golongannya di sisi Allah. Apabila jenazah sudah diletakkan dan diangkat di atas bahu, maksudnya ketika nak diusung, maka ketika itu golongan yang pertama, kalau jenazah itu salihah, jenazah yang baik, yang soleh, rupanya dia bercakap, tuan-tuan, dalam kerenda tu, dalam peti mayat tu. Dia kata apa? Qaddimuni, qaddimuni. Tolong cepatkan saya masuk ke dalam tanah tu. Saya dah tak sabar dah sebab Allah tunjukkan apa yang akan saya dapati. Nikmat yang sedang menanti saya. Wa in kanat ghairus salihah. Tetapi kalau jenazah yang diangkat tadi, jenazah yang buruk, akidahnya, akhlaknya, amalannya, pada saat itu dia menjerit, tuan-tuan. Ya wailaha, aina yadhhabuna biha. Binasalah saya ni, kemana diorang nak bawa saya, kata jenazah tu. Yasma' sautaha kullu syai'in illa al-insan. Pada saat dia memeki, menjerit tu tadi, semua makhluk Allah dengar, tuan-tuan. Illa al-insan. Cuma manusia sahaja yang tak dengar pekikan jenazah dalam kerenda tu. Lau sami'aha al-insan la sa'iqa. Kata Rasulullah, kalaulah Allah perdengarkan pekikan jeritan jenazah tu dalam kerenda tu, jenazah yang tak baik ni, mati semua orang yang mengusung mayat itu tadi. Allahu Akbar. Ini dahsyatnya. Belum sampai ke alam kubur lagi dah merasa ya diazab. Kita dah bincang dulu pada waktu menghadapi sakrat al-maut, ini juga sudah mendapat balasan sama ada yang baik ataupun yang buruk melalui bagaimana sikap, bagaimana cara malaikat al-maut menarik dan juga menerima, menyambut ruh ataupun jiwa yang berpisah daripada jasad ni tadi. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, dalam bab jenazah ni juga bahawa disyariatkan, disunahkan ianya al-isra' bil masyi. Kalau kita bawa dengan berjalan kaki, maka sunnahnya dicepatkan. Maksudnya bukan berlari, tapi dicepatkan. Ma la yamtahi ila haddin yakhafu infijaruha wa nahwi. Maknanya kata Imam An-Nawawi dalam kitabnya Syarhu Muslim, selama mana kita yakin tidak berlaku sesuatu perkara yang buruk ke atas jenazah ni, maka sunnahnya dipercepatkan. Ya, dipercepatkan membawa jenazah tersebut. Kemudian hukum mensalatkan jenazah ni tadi kita sama-sama tahu ianya merupakan fardu kifayah. Tetapi ada perkara yang ingin kita ulas sedikit berkenaan dengan solat jenazah. Ini apabila jenazah ni meninggalkan hutang. Jadi sedikit ingin saya luruskan kepada kita semua. Umumnya kita mendengar bahawa Rasulullah SAW enggan dan tidak mahu mensolatkan jenazah yang ada meninggalkan hutang. Dan ini berdasarkan riwayat daripada Jabir bin Abdullah
Kata Jabir bin Abdullah, tuwfiya rajulun. Suatu ketika sahabat kami meninggal dunia. Ada salah seorang daripada kami meninggal dunia, kata Jabir bin Abdullah. Faghassalnahu. Maka kami pun persiapkan jenazahnya. Kami mandikan, kami kafankan, kami bagi wangi-wangian. Selepas selesai dimandikan, dikafankan, tinggal untuk disolatkan. Maka kami pun mendatangkan Rasulullah SAW. Maknanya kata kami, ya Rasulullah, tusalli alaih, wahai Rasulullah, jenazah ini sudah selesai, kami mandikan semuanya Rasulullah, tinggal untuk disolatkan saja Rasulullah. Maka silahkan ya Rasulullah untuk mensolatkan jenazah ini tadi. Kemudian khatta Rasulullah khutta. Ketika itu Rasulullah pun melangkah beberapa langkah untuk mendekati jenazah tadi. Tiba-tiba Rasulullah mengatakan bertanya kepada yang hadir itu, "A'alaihi dain?" Wahai sahabatku, jenazah yang nak kita solatkan ni ada meninggalkan hutang tak? Ada meninggalkan hutang tak? Maka para sahabat menjawab, ada ya Rasulullah, dinaron. Ada 2 dinar hutang dia yang dia belum selesaikan sebelum dia meninggal dunia. Fansarafa. Maka Nabi pun tak jadi nak mensolatkan jenazah tersebut. Kemudian tiba-tiba seorang sahabat bernama Abu Qatadah mengatakan, "Ya Rasulullah, ad-dinaran alayya." 2 dinar hutang yang ditinggalkan mayat ni saya yang tanggung ya Rasulullah. Saya yang bayar. Sebab itu penting sekali pada saat kita nak melepaskan dan menghantar jenazah, mengkebumikan jenazah, ada pihak keluarga ataupun handai yang meminta dan menginformasikan berkenaan dengan hutang yang meninggal ni. Maka Abu Qatadah mengatakan 2 dinar ni saya yang tanggung ya Rasulullah. Maknanya kata Rasulullah, haqqul gharim wa bari'a minhuma al-mayyit, kamu betul-betul nak bertanggungjawab dengan hutang ni sehingga mayat ini terlepas daripada 2 dinar ni. Na'am ya Rasulullah. Ya, saya yang jamin dan saya yang tanggung Rasulullah. Fa shalla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian barulah Rasulullah nak mensolatkan jenazah lelaki ini tadi. Apabila selepas sehari wafatnya lelaki tadi dan dikebumikan, pada waktu esoknya Abu Qatadah berjumpa dengan Rasulullah dan Rasulullah bertanya kepada Abu Qatadah, "Wahai Abu Qatadah, bagaimana berkenaan dengan 2 dinar yang kamu sebut tu? Ma fa'ala ad-dinaran?" Macam mana 2 dinar yang kamu jamin tu, kamu dah bayar kah? "Oh, maaf ya Rasulullah, innama mata ams." Dia kan baru meninggal kemarin ya Rasulullah. Jadi saya tak sempat nak selesaikan hutangnya. Kemudian pada waktu esok harinya, kembali Abu Qatadah menjumpai Rasulullah. Dan Abu Qatadah pun mengatakan kepada Rasulullah, "Laqad qadaituhuma ya Rasulullah." Saya sudah jelaskan dan saya sudah bayar hutangnya 2 dinar tu ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-an, sekarang barradta alaihi jildah." Barulah kamu mensejukkan kulit mayat tu. Maknanya dengan kamu menyelesaikan hutangnya hari ini, barulah mayat tu terlepas daripada azab disebabkan hutang tersebut, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, daripada hadis ini jangan difahami pula bahawa ketika kita mendapati ada jenazah umat Islam yang meninggal dunia karena kita tahu dia ada hutang dan tak ada siapa yang menjaminnya, kemudian kita pun tak solatkan jenazah tu, semua berdosa. Karena mensolatkan jenazah ini hukumnya fardu kifayah, memang bukan fardu ain. Jadi hadis yang saya sebutkan tadi memang berlaku, tapi hadis ini sudah dimansuh hukumnya. Hukumnya maksudnya bukan maksud mansukh ni boleh saja kita mati meninggalkan hutang, bukan. Hadis yang pertama ini nak menegaskan dan mengingatkan, mewarning kita jangan buat main-main dengan hutang. Ini melibatkan akhirat, melibatkan alam barzakh. Dan ini kekal.
Hukumnya, maknanya kalau kita berhutang dan kita tinggalkan hutang tu, kita tak ada niat nak bayar, kita tinggalkan hutang tu, tak ada siapa yang jamin. Inna nafsa mu'allaqatun, kata Rasulullah dalam hadis yang lain, roh seseorang itu akan tergantung sehingga dia selesaikan hutangnya. Hutang, saya ingin ingatkan kepada kita, jangan cuma kita berfikir hutang kepada sesama manusia sahaja. Yang paling utama sekali ingin saya sampaikan kepada kita, hutang kepada Allah. Dainullah ahaqqu an yuqda. Hutang kepada Allah ini lebih, bahkan lebih dulu wajib diselesaikan. Apa hutang Allah? Hutang kita kepada Allah. Seseorang yang meninggal dunia, dulu waktu dia hidup, dia pernah diwajibkan berzakat. Dia sudah wajib berzakat sebab sudah ada haul dan nisab pada waktu itu. Dia abaikan. Dia tidak laksanakan zakat itu. Itu hutang dia sampai hari kiamat kepada Allah. Tidak pula dilangsaikan dan dijelaskan oleh warisnya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, ketika kita mendapati keluarga kita atau sahabat kita nak meninggal dunia, yang paling utama sekali selain talqin tu, tanya dia ada tak hutang. Yang pertama kepada Allah, yang kedua hutang kepada sesama manusia, termasuk hutang kepada Allah. Dia sudah diwajibkan melaksanakan fardu haji, tapi dia lambatkan sampai tiba ajalnya. Tinggal hartanya dibagi-bagi oleh warisnya, tidak pula digunakan harta tadi sebahagiannya untuk membadalkan haji mayat tu, menggantikan haji mayat tu. Ini pentingnya ilmu, tuan-tuan dirahmati Allah. Jadi mayat yang kedua ni tadi, apabila dia tidak baik, menjerit sekuat-kuatnya, bahkan kuatnya pekikan mayat tu boleh menyebabkan manusia itu mati kalau manusia yang hadir pada saat itu mendengar pekikan mayat yang menjerit di dalam kerenda tersebut. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, Rasulullah SAW juga pernah bertanya kepada para sahabat. Jadi sebelum saya teruskan, hadis yang saya sebutkan berkenaan dengan hutang tadi, ianya sudah dimansuh hukumnya. Ini berdasarkan hadis riwayat Imam Tirmizi. Dan juga Rasulullah SAW mengatakan, lamma fatahallahu alaihi al-futuh, ketika kota Mekah sudah ditaklukkan oleh umat Islam, ketika itu Rasulullah pun bersabda, ana aula bil mu'minin min anfusihim. Wahai umatku, dengar dan ketahuilah oleh kamu semua bahwa saya lebih utama berbanding diri kamu semua. Maknanya kepentingan Nabi itu lebih aula dan lebih utama daripada kepentingan diri kita sendiri. Kepentingan Nabi salah satunya apa? Perintah Nabi. Ini lebih utama daripada keinginan syahwat kita sendiri. Kemudian Nabi melanjutkan, faman tuwfiya minal muslimin, sesiapa saja di antara orang yang muslim beriman meninggal dunia, kemudian dia ada meninggalkan hutang, alayya qada'uhu, maka dengar kata Rasulullah, akulah yang akan menjamin, yang akan menanggung hutang umat Islam yang meninggal dunia ini tadi, kata Rasulullah ketika Rasulullah hidup. Jadi siapa yang meninggal dunia ada hutang, hutangnya aku yang tanggung, kata Rasulullah ketika Rasulullah hidup tu. Wa man taraka malan, dan sesiapa yang meninggal dunia meninggalkan harta, harta dia liwarathatihi, untuk ahli warisnya, bukan untuk aku, kata Rasulullah. Jadi hadis ini menegaskan kepada kita bahwa bukan maksudnya Nabi enggan dan tak mensolatkan jenazah itu tidak disolatkan langsung, tuan-tuan rahmati Allah. Jadi jangan salah faham, sehingga tuan-tuan pun, contohnya ada keluarga yang meninggal dunia, yang pandai mensolatkan jenazah itu cuma seorang saja, dan dia tahu ada hutang, kemudian dia tak nak solatkan. Ini berdosa semuanya, sebab dia tidak melaksanakan
melaksanakan fardu kifayah yang telah ditetapkan oleh Allah dan juga Rasulullah SAW. Jadi pesan Rasulullah yang berikutnya, tuan-tuan dirahmati Allah, berkenaan dengan mengunjung jenazah ni. Maknanya kalau boleh di sini berazam, minta tolong kepada Allah, berniat, dapat sekali seumur hidup pun tak apalah. Adalah pernah kita lakukan. Apa dia? Kata Rasulullah, pernah bertanya dalam satu majlis yang dihadiri oleh para sahabat. Salah satu yang hadir itu adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Apa kata Rasulullah? Bertanya kepada sahabat, "Man asbaha minkum al-yawm sha'iman?" Siapa yang pagi hari ini berpuasa? Kata Rasulullah. Maka Abu Bakar menjawab, "Ana, ya Rasulullah. Hari ini saya berpuasa, ya Rasulullah." Kemudian Rasulullah bertanya, "Man at'ama minkum al-yawm miskinan?" Siapakah di antara kamu pada hari ini yang memberi makan, menolong orang yang memerlukan, memberi makan orang fakir miskin? Maka kata Abu Bakar, "Ana ya Rasulullah, saya hari ini telah memberi makan orang-orang miskin ya Rasulullah." Ingat, memberi makan bukan hanya kepada orang berbuka puasa saja, menunggu setiap tahun Ramadan sahaja barulah kita bergiat kumpulkan nak bagi makan tu more dan lain sebagainya. Hari-hari biasa pun. Karena beribadah kepada Allah bukan pada Ramadan sahaja. Beribadah kepada Allah pada setiap waktu, setiap bulan. Bukan hanya pada waktu tertentu sahaja. Jadi siapa yang bagi makan hari ini, kata Rasulullah? Saya, kata Abu Bakar. Yang ketiga Rasulullah mengatakan, "Man 'ada minkum al-yawm maridan." Siapa di antara kamu pada hari ini yang melawat pesakit? Juga yang jawab pada saat itu siapa? Abu Bakar. "Ana ya Rasulullah, saya hari ini ada melawat pesakit." Kemudian yang keempat Rasulullah bertanya, "Man tabi'a minkum al-yawm al-janazah." Siapa di antara kamu yang hadir di majlis ilmi, yang majlis ilmu ini, kata Rasulullah, yang mengunjung dan mengantarkan jenazah, mengkebumikan jenazah? Maka yang menjawab juga Abu Bakar, "Ana ya Rasulullah." Apa kata Rasulullah? "Majtama'at hadhihi al-khisalu qattu fi rajulin illa dakhala al-jannah." Apabila empat perkara ini tadi ada dilakukan oleh mana-mana hamba Allah dalam masa sehari itu, subhanallah, balasannya adalah syurga Allah. Apa empat tu, tuan-tuan? Jadi saya nak ingatkan diri saya dan kita semua berazam, karena kena ada niat juga baru nak buat. Ini dah tak buat, niat pun tak ada. Seumur hidup saya mau tanya kepada tuan-tuan dan ibu ayahanda yang hadir ni, ada tak buat empat perkara ini sekali dalam seumur hidup, dalam waktu satu hari itu? Ada tak, tuan-tuan? Kalau ada, ucapkan alhamdulillah, bersyukur kepada Allah. Ini tiket dengan izin Allah masuk ke syurganya. Apa yang empat tadi, tuan-tuan? Berpuasa, memberi makan orang miskin, melawat pesakit, mengunjung atau juga sampai menghantarkan jenazah itu ke liang lahat dalam masa satu hari itu. Allahu Akbar. Beruntung. Berapa kali tuan-tuan buat? Saya bukan sekali saja. Hampir tiap minggu ada saya lakukan perkara tersebut. Masya Allah. Karena perkara ini bukan semua orang dapat lakukan, tuan-tuan rahmati Allah. Selalu dengar ada meninggal dunia. Selalu ada mendengar orang yang sakit. Selalu mendengar ada orang miskin. Selalu mendengar pentingnya puasa putih, pentingnya puasa Senin Kamis. Tapi tak semua yang selalu dengar itu dia buat apa yang dia dengar. Wallahu a'lam bissawab. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, untuk mengingatkan diri saya dan kita semua, sama-sama kita berazam khususnya dalam majlis ilmu ni yang dinaungi oleh sayap malaikat, yang turunnya rahmat Allah. Berdoa, ya Allah, mudahkan saya Allah. Adalah nanti suatu hari kalau boleh memang saya buat hari-hari, ya Allah, empat perkara ini dalam satu masa. Berpuasa, kemudian memberi makan orang miskin,
Bukan kira berapa orangnya Tuhan. Ada tak kita bagi makan? Itu sahaja. 1 orang, 2 orang silahkan. Setakat yang kita mampu. Melawat pesakit dan mengunjung orang yang meninggal dunia. InsyaAllah pertemuan berikutnya kita akan bincang pula apa pahala serta balasan bagi orang yang mensolatkan jenazah. Maknanya mensolatkan jenazah ini ada 2 kebaikan yang akan didapat. Kebaikan yang pertama, kembali kepada jenazah itu. Kebaikan daripada solat jenazah ini juga yang kedua, kembali kepada orang yang mensolatkan jenazah tersebut. InsyaAllah akan kita teruskan wasiat ini pada pertemuan yang berikutnya. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma rabbana ya muqallib qulubana thabbit qulubana ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.